his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me every day as you. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireninso abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tilankhuleni Ambuye, pamene tikupitiriza kusinkhasinkha mawu a Mulungu, nyale ya moyo wathu, muni wa njira yathu. Ndipo lero lolemba mpingo ukutipemphanso kuti tichite chaka kulingalira kusinkhasinkha moyo wa Benedict the Abbot oyera. Iyeyu Benedict anabadwa mu chaka cha 480 AD mu dziko lija la Italy mu dera lija la Nuzia. Iyeyo amachokera m'banja lochita bwino. Makolo ake anayesetsa kuti alandirenso maphunziro abwino, koma iyeyu sadatenge kuti chuma chimene anali nacho kudzera mwa makolo ake chimulepheretse kutumikira Mulungu. Pambuyo pake iyeyu, chifukwa chokonda Mulungu komanso kukondanso moyo wa mapemphero, anadziwika kwambiri ndi moyo uja obindikira, makamaka ku dera lija la Monte Cassino, kumene anapita ku phiri kuphanga nakabisala ndi cholinga chonena kuti asinkhesinkhe za Mulungu ndi kukhala pa ubale wabwino ndi Mulungu. Lero ngati tili ndi nyumba zobindikira, zimatsatira malamulo amene anakhazikitsidwa poyambira pomwe ndi Benedict, amene lero tikumukumbukira. Iyeyu anali mkulu wa onse amoyo obindikira, chifukwa amatchedwa Benedict the Abbot. Mawu athu oyamba alero akuchokera mu buku la mneneri Isaiah mutu 1 kuyambira ndime ya 10 kulekezera ndime ya 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Justina Chisendera, a presentation sisters kuchokera ku Our Lady of Help Parish Muwa mu Diocese ya Dedza. Ndipo uthenga wathu wabwino walero ukuchokera mu uthenga wa Mateyo mutu 10 kuyambira ndime ya 34 kulekezera mutu wa 11. Ndipo amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish Salima mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Profeti Yesaya mutu 1 ndime 11 kulekeza 17. Pa nthawiyo Chauta akuti, kodi ndili nazo chiyani nsembe zanu zochuluka? Zandikola nsembe zopsereza za nkhosa zamphongo ndi za mafuta a nyama zonenepa. Sindikuwafunanso magazi a ng'ombe zamphongo ndi a ana ankhosa ndi atonde. Ndani amakulamulani kuti mubwere nazo zimenezi pamaso panga? Ndani amakuwuzani kuti muzipondaponda mabwalo a nyumba yanga? Musabwere nazonso nsembe zanu zachabechabe. Utsi wake umandinyansa. Sindingapilire misonkhano yanu ya mapemphero, kapenanso zikondwerero zapokhala mwezi ndi za Sabata. Sindingapilire mapemphero oyipitsidwa ndi machimo, zikondwerero zanu zapokhala mwezi ndi masiku anu oyera ndimadana nazo. Zasanduka katundu wondilemera,
ndatopa nako kuwapilira. Mukamatambasula manja anu popemphera, sindidzayang'anako. Ngakhale muchulukitse mapemphero anu chotani, sindidzasamalako. Chifukwa manja anu ndi odzaza ndi magazi. Sambani, dziyeretseni, chotsani pamaso panga ntchito zanu zoyipa. Inde, lekani kuchita zoyipa, phunzirani kuchita zabwino, funafunani chilungamo. Opsinjidwa muwathandize, tetezani ana amasiye, muwayimirire pa milandu yawo akazi amasiye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Kodi mukuyesa kuti ndidadzapereka mtendere pansi pano? Sindidadzapereke mtendere ayi, koma nkhondo. Inetu paja ndidadzalekanitsa mwana wamwamuna ndi bambo wake, mwana wamkazi ndi mayi wake, mkazi ndi apongozi ake aakazi, mwakuti adani a munthu adzakhala m'banja mwake momwe. Munthu okonda bambo wake kapena mayi wake koposa ine ngosayenera kukhala ophunzira wanga, ndipo okonda mwana wake wamwamuna kapena wamkazi koposa ine ngosayenera kukhala ophunzira wanga. Amene saseza mtanda wake ndi kumanditsata ngosayenera kukhala ophunzira wanga. Munthu oyesa kusunga moyo wake adzawutaya, ndipo otaya moyo wake chifukwa cha ine adzawusunga. Munthu okulandirani inu amalandira ine ndemwe, ndipo ondilandira ine amalandiranso iye uja amene adandituma. Munthu olandira nthumwi ya Mulungu chifukwa choti ndi nthumwi adzalandira mphotho ya nthumwi ya Mulungu. Olandira munthu olungama chifukwa choti ngolungama adzalandira mphotho ya munthu olungama. Ndipo aliyense opatsa ngakhale chikho cha madzi ozizira kwa mmodzi mwa ophunzira angawa chifukwa chakuti ndi ophunzira wanga, ndithu ndikunenetsa kuti ameneyo sadzalephera kulandira mphotho yake. Yesu atatsiriza kulangiza ophunzira ake 12 aja, adachoka kumeneko nkumakaphunzitsa ndi kulalika m'mizinda yawo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu athu alero onse oyamba komanso ngakhalenso uthenga wabwino akufuna atithandize kuti tisinkhesinkhe za moyo wa utumiki. Inu ngati mtumiki, ine ngati mtumiki, tikutumikira bwanji? Inu ngati otsatira Ambuye Yesu, ine ngati omutsatiranso Ambuye Yesu omwewo, ndikumutsatira bwanji? Nanga nanunso mukumutsatira bwanji? Mawu athu oyamba amene akuchokera mu buku la mneneri Yesaya. Mulungu akunena momveka bwino kudzera mwa mneneri Yesaya, ndipo timvetse kunena kuti mneneri Yesaya chigawo chimenechi ndicho chigawo chimene chimatchedwa kuti Yesaya oyambirira kapena kuti proto Yesaya, amene adalemba Aisraeli asadapite ku ukapolo uja wa ku Babuloni. Ndipo mawu a Mulungu kudzera mwa mneneri ndi omveka bwino ndithu, kuti Mulungu akunena kuti tsono ndili nazo chiyani nsembe zanu zochulukazi? Aisraeli anali ndi khalidwe kuyambira ndithu chipangano chakale mpaka na makono kuti amakatsira nsembe pamaso pa Mulungu.
Koma kodi nsembe zimene amakatsira Aisraeli zidali nsembe zotani? Kodi zidali nsembe zomukomera Mulungu? Tikuona m'mawu athu oyamba kunena kuti Mulungu akunena kuti ndilibe nazo ntchito, ndichite nazo chiyani nsembe zanu zochuluka, nsembe zanu zonunkhira bwino, nsembe za ng'ombe zonenepa bwino. Kodi tiziti Mulungu sakondwera ndi nsembe? Lelonso masiku ano timapereka nsembe m'moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Pa nsembe ya misa timapereka nsembe, tikamakhala tikutsira nsembe zosiyanasiyana. Kodi tiziti nsembe zimenezi Mulungu sakukondwera nazo? Kodi tiziti nsembe yanga Mulungu sakondwera nayo? Kodi tiziti nsembe yanu Mulungu sakondwera nayo? Mulungu akufuna atiphunzitse kuti timvetsetse kuti kodi ndi nsembe zotani zimene ife tikuyenera kuti tizitsire. Mulungu akufuna kuti tonsefe timvetsetse kuti ndi nsembe zotani zimene ife tikuyenera kuti tizitsire. Mulungu akunena kuti nsembe zanu zasanduka katundu ondilemetsa. Lero mwina tingathomathira nsembe koma mwina ilibe phindu pamaso pa Mulungu. Lero mwina mungathomathira nsembe koma mwina ilibe phindu pamaso pa Mulungu. Mwina nsembe yanu yasanduka chinthu chomulemera Mulungu, mwina nsembe yanga yasanduka chinthu chomulemera Mulungu. Aisraeli amatsira nsembe zabwino kwambiri koma zimene sizinali kuyimirira konse momwe moyo wawo ulili. Iwo amatsira nsembe koma kwinaku akuzunza azimayi amasiye. Iwo amatsira nsembe koma kwinaku akupondereza alendo. Koma iwo amatsira nsembe koma kwinaku akuzunza ana. Iwo amatsira nsembe koma kwinaku akupembedza milungu ya mafano. Leronso tikupitirizanso kutsira nsembe zosiyanasiyana. Pamene tikupitiriza kutsira nsembe zosiyanasiyana, kodi nsembe yanu nanga nsembe yanga ikugwirizana ndi zimene ine ndimachita? Ikugwirizana ndi zimene inu mumachita? Mwinatu nsembe zathuzo nzonunkhira inde koma pamaso pa Mulungu sizonunkhira. Mwinatu nsembe zathuzo ndi zabwino inde koma pamaso pa Mulungu si zabwino. Mwinatu nsembe zathuzo ndi zolemerera inde koma pamaso pa Mulungu si zolemerera. Zasanduka zomulemetsa Mulungu osati zolemerera iyayi. Kodi Mulungu akufuna kuti tizitsira nsembe yotani? Kuchokera m'mawu athu aneneri a Yesaya, Mulungu akufuna kuti ife tizitsira nsembe imene it's a true representation of who we are. Kubwera mu uthenga wathu wabwino wa lero, tikuonanso kunena kuti Mulungu akupitiriza kuwachenjeza iwo amene akuwatuma, kuwapatsa malangizo iwo amene akuwatuma, powawuza kunena kuti inetu sindinabwere pansi pano kuti ndidzapereke mtendere yayi. Tsono nkumadzifunsa kuna kuti Mulungu adabwera pansi pano kuti adzapereke chani? Kodi anabwera kudzapereka mikangano? Kodi anabwera kudzapereka kukangana? Kodi anabwera kudzapereka kuyambana? Kodi anabwera kudzapereka kusemphana ndi zina zotero zimene ife tonsefe tingathe kunena? Mulungu chimene akufuna kunena kuti moyo wanga ngati Mkhristu, moyo wanu ngati Mkhristu, moyo wathu ngati anthu okhulupirira, tikhale anthu amene tili otsutsana ndi za dziko lino lapansi. Ine ngati ndili wansembe, zochita zanga nkumafanana mu uchimo, munkulephera, munkufoka ndi za wina aliyense amene dziko lapansi lingathe kumuganiza. Mwinatu moyo wanga ndalephera. Lero Mulungu akufuna kuti tonsefe tisinkhesinkhe kuti kodi ngati Mkhristu ndikusiyana bwanji ndi awo, ngati okhulupirira ndikusiyana bwanji ndi awo, ngati wansembe ndikusiyana bwanji ndi awo, ngati sistere ndikusiyana bwanji ndi awo amene sali sistere. Enafe kusiyana kwathu ndi magulu ena timangosiyana dzina chabe. Chifukwa chonena kuti ine ndine wansembe mu dzina, awo si ansembe. Chifukwa chakuti ine ndine Mkhristu mu dzina, awo si akhristu. Chifukwa chakuti awo ndi asistere mu dzina, awo si asistere. Ndi chani chimene chikutisiyanitsa? Ndinabwera osati kuti ndidzalalike mtendere ayi, koma kusemphana. Zochita zanu zisemphane ndi awo, zochita zanga zisemphane ndi awo. Kodi munsembe wanu mukusiyana ndi awo kapena simukusiyana? Mwinatu ndi mbewa ndi khoswe. Kodi mu Chikhristu chanu mukusiyana ndi iwo amene ali osakhulupirira? Mwinatu simukusiyana, mwina ndi mbewa ndi khoswe. Kodi iwo amene akunena kuti ine ndine wokwatira, kukhulupirika kwawo ngati munthu wokwatira kukusiyana ndi awo
amene ali osakwatira mwinatu ndi mbewa ndi Nkhoswe. Lero Mulungu akufuna kuti zochita zathu zipitirire zochita zimene anthu amagulu ena mwina mpaka na pano akuona kuti zimenezo ndi zoyenerera. Inu muposa ndani mmoyo mwanu? Nanga ine ndikuposa ndani mmoyo mwanga ngachitidwe kanga? Amen. In your time, you make all things beautiful.